ꯑꯍꯥꯟꯕꯃꯛꯇꯗ ꯃꯤꯔꯦꯜꯒꯤ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯌꯨꯇꯨꯕ ꯆꯦꯅꯦꯜ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯃꯌꯥꯝꯕꯨ ꯕꯤꯀꯥꯁ NBSꯅ ꯏꯀꯣꯛꯅꯣꯅ ꯇꯔꯥꯝ ꯅꯣꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯈꯨꯗꯣꯜ ꯇꯝꯖꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯉꯁꯤꯁꯨ ꯑꯅꯧꯕ ꯐꯨꯜ ꯍꯣꯔꯔ ꯁ꯭ꯇꯣꯔꯤ ꯑꯃꯈꯛ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯆꯔꯤ꯫ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯗꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ꯫ ꯍꯤꯡꯂꯤꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯕ ꯀꯅꯥꯒꯁꯨ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯖꯗꯦ, ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯋꯥꯈꯜꯅ ꯃꯄꯨꯡ ꯐꯥꯅ ꯁꯥꯒꯠꯆꯗꯨꯅ ꯏꯖꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯀꯌꯥ ꯌꯥꯎꯔꯛꯂꯕꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯑꯃꯨꯛ ꯇꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯁꯤ ꯌꯨꯝꯅꯥꯛ ꯁꯥꯒꯩ꯫ ꯍꯥꯏ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯣꯏꯕꯨ ꯍꯧꯒꯠꯅꯗ꯭ꯔꯤꯕ꯭ꯔꯥꯅꯦ? ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯤ ꯋꯥꯇꯣꯜ ꯌꯧꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯃꯧꯒꯗꯣ ꯍꯧꯒꯠꯂꯣ ꯍꯥꯏꯌꯨ꯫ ꯃꯤ ꯄꯣꯡ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯄꯗ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯊꯦꯂꯣꯡ ꯏꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯗꯅ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯣꯛꯅꯕꯗ ꯂꯣꯏꯔꯅꯤ꯫ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯍꯧꯒꯠꯅꯔꯣꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯍꯧꯅꯤ ꯈꯪꯗꯕ ꯃꯆꯥ ꯃꯃꯧꯕꯨ ꯍꯧꯗꯣꯛꯂꯤ ꯔꯥꯙꯦ꯫ ꯁꯣꯝꯗꯁꯨ ꯇꯔꯨꯕꯤꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯗ ꯏꯁꯧ ꯀꯟꯅ ꯂꯥꯡꯂꯤ꯫ ꯅꯣꯏ ꯅꯃꯥꯁꯦ ꯃꯤꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯔꯒꯅꯦ ꯍꯧꯗꯣꯛꯇ꯭ꯔꯗꯤ ꯌꯥꯗ꯭ꯔ ꯆꯠꯂꯣ꯫ ꯀꯅꯥ ꯇꯥꯅꯕꯅꯣ ꯃꯥꯅ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯤꯁꯤꯕꯣ? ꯄꯦꯜꯂꯕꯅꯤꯍꯦ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯄꯒ ꯑꯩꯗꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯅ ꯑꯗꯨ ꯃꯄꯥꯜ ꯊꯣꯛꯂꯒ ꯀꯣꯛ ꯍꯥꯏꯔꯨꯔ ꯀꯩꯗꯧꯔꯒꯦ? ꯅꯪ ꯎꯔꯗꯤ ꯏꯃꯥꯁꯤ ꯋꯥ ꯑꯃꯠꯇ ꯉꯥꯡꯗꯕꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯅꯅꯦ ꯅꯁꯛꯇꯣ ꯍꯥꯏꯐꯦꯠ ꯎꯠꯂꯨꯔꯣ꯫ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯁꯥꯎꯔꯤ ꯐꯨꯛ ꯍꯧꯒꯠꯇꯨꯅ ꯃꯄꯥꯜꯗ ꯊꯣꯛꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ꯫ ꯏꯁꯥꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯦꯅ ꯍꯤꯞꯂꯝꯕꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯅ ꯂꯩꯀꯥꯏ ꯇꯥꯅꯕ ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯎꯔꯦ꯫ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯌꯥꯝꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ, ꯏꯃꯥ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯂꯕ ꯌꯥꯔꯕꯅꯤ, ꯀꯣꯏꯔꯥꯎ ꯂꯥꯎꯗꯧ ꯃꯍꯨꯠ꯫ ꯔꯥꯙꯦꯁꯨ ꯃꯃꯧ ꯃꯁꯥ ꯉꯝꯗꯦꯒ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯍꯩꯃꯥ ꯏꯃꯥꯗꯤ ꯈꯪꯂꯨꯗ꯭ꯔꯦꯗꯅ꯫ ꯑꯣ ꯐꯔꯦ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡꯁꯦ ꯏꯃꯥ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯧ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯄꯣꯊꯥꯖꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯏꯃꯥ ꯆꯥꯛ ꯂꯣꯏꯔꯒꯅꯦ ꯀꯧꯔꯛꯂꯒꯦ꯫ ꯁꯥꯎꯅꯨꯁꯦ, ꯏꯃꯧꯁꯤꯗꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯈꯪꯗꯗꯅ ꯇꯧꯔꯨꯕꯅꯤ꯫ ꯆꯣ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛꯇ ꯍꯤꯞꯆꯔꯨꯔꯣ꯫ ꯔꯥꯙꯦꯁꯨ ꯑꯌꯥꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯃꯃꯧ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕꯤ ꯑꯁꯤꯅꯕꯨ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯇꯧꯔꯒꯦꯗꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯁꯦꯟꯖꯥꯎ ꯄꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯄꯨꯡꯉꯥꯎ ꯉꯥꯎꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯔꯛꯂꯤꯕ ꯑꯎꯟꯄꯣꯠ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯊꯀꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯃꯧꯁꯤꯗ ꯁꯥꯎꯔꯨꯔꯕꯗꯤ ꯑꯣꯏꯖꯕ ꯃꯥꯡꯒꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯇꯔꯨꯕꯤꯕꯨ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯠꯄꯒꯨꯝ ꯂꯥꯠꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ꯫ ꯇꯔꯨꯕꯤꯁꯨ ꯃꯁꯤ ꯈꯪꯅ ꯌꯥꯔꯅꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯊꯕꯛ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯃꯅꯦ ꯔꯥꯙꯦꯗ ꯇꯧꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯙꯦꯒꯤ ꯃꯆꯥꯁꯤ ꯑꯅꯤꯅꯤ, ꯅꯨꯄꯥ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯑꯍꯜꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯊꯤꯗ꯭ꯔꯤ, ꯑꯇꯣꯟꯕꯗꯤ ꯊꯤꯔꯤ꯫ ꯑꯇꯣꯟꯕꯁꯤꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤꯅꯤ ꯇꯔꯨꯕꯤꯁꯤ꯫ ꯔꯥꯙꯦꯒꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯍꯜ ꯏꯅꯥꯎꯕꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯅꯥꯎꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯇꯔꯨꯕꯤꯒꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤꯒ ꯊꯤꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ ꯔꯥꯙꯦ ꯑꯆꯥꯎ ꯑꯔꯝ ꯈꯔ ꯄꯥꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯕꯗꯁꯨ ꯃꯇꯝ ꯆꯨꯞꯄꯗ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯄꯨꯁꯤꯜꯂꯛꯄ ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯇꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏ꯫ ꯃꯁꯤꯗꯅ ꯍꯦꯜꯂꯛꯏ ꯏꯅꯥꯎꯕꯅ ꯃꯊꯥ ꯁꯥꯕ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯅꯤ꯫ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯤ꯫ ꯊꯣꯡꯕ ꯊꯥꯛꯄ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯐꯤꯖꯤꯗꯒꯤ ꯐꯤꯖꯦꯠ ꯑꯃ ꯂꯧꯊꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯤ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯂꯝꯂꯒ ꯌꯥꯎꯔꯤꯕ ꯊꯨꯝꯗꯣ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯨꯄꯥꯒꯤ ꯑꯦꯟꯁꯥꯡ ꯁꯔꯨꯛꯇ ꯈꯖꯤꯛ ꯊꯥꯗꯈꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯐꯤꯖꯤꯗ ꯐꯠ ꯑꯃꯨꯛ ꯌꯦꯞꯁꯟꯈꯤ꯫ ꯑꯇꯩ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯅꯤꯡꯗ꯭ꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯡꯍꯧꯗꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯆꯥꯛꯇꯤ ꯃꯇꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯇ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯑꯗꯨꯝ ꯊꯣꯡꯏ꯫ ꯉꯁꯤꯒꯤ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯅ ꯇꯧꯕ ꯌꯥꯅꯅꯕ ꯑꯁꯤꯃꯛꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯦꯝꯕ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯔꯥꯙꯦꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯂꯣꯏꯔꯕꯗ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯕꯨ ꯀꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯈꯪꯗ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯍꯥꯎꯅ ꯆꯥꯅꯔꯤ꯫ ꯂꯣꯏꯔꯒ ꯂꯨꯈꯥꯛ ꯆꯒꯨꯝꯁꯨ ꯃꯅꯦꯝꯗ ꯅꯝꯁꯤꯜꯂꯝꯂꯒ ꯇꯔꯨꯕꯤꯗꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯊꯣꯛꯈꯤꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃꯁꯨ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯃꯅꯦꯝ ꯔꯥꯙꯦꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯃꯃꯤꯠ ꯃꯅꯥ ꯀꯤꯔꯨꯞ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯆꯪꯂꯛꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯅꯦꯝꯒꯤ ꯃꯣꯟꯗꯨꯗ ꯀꯣꯏꯃꯥ ꯃꯥꯔꯤ ꯁꯝ ꯄꯛꯄ꯭ꯔꯥꯏꯗꯅ ꯐꯪꯂꯕꯗ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯄꯥꯏꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯀꯥꯗꯨꯗꯒꯤ ꯇꯨꯃꯤꯟꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯀꯥꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯥꯛꯂꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯂꯦꯝꯕꯒꯤ ꯈꯨꯗꯩ ꯃꯆꯦꯠ ꯑꯃꯒ ꯄꯨꯔꯒ ꯃꯄꯥꯝꯗ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥꯝ ꯌꯧꯔꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤꯅꯧ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩ ꯐꯝꯃꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯈꯣꯏꯒꯤ ꯏꯃꯨꯡꯁꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯕ ꯁꯪꯒ ꯄꯪꯒ ꯋꯥꯠꯇꯕ ꯏꯃꯨꯡ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯀꯩꯅꯣꯝ ꯇꯧꯕꯒ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯍꯦꯛꯇ ꯇꯥꯅꯩ꯫ ꯃꯥꯏꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤꯁꯨ ꯁꯦꯜ ꯄꯥꯏꯕ ꯃꯤꯅ ꯌꯦꯡꯂꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯅ ꯄꯪꯍꯥꯏꯗ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯁꯦꯜ ꯖꯣꯝ ꯂꯧꯊꯣꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯇꯣꯏꯅ ꯌꯦꯡꯃꯟꯗꯅ ꯈꯨꯠꯐꯥ ꯂꯩꯔꯤ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯃꯛꯅꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤ꯫ ꯏꯅꯥꯛ ꯈꯨꯟꯕ ꯏꯃꯨꯡꯅꯁꯨ ꯍꯦꯜꯂꯤ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯌꯦꯡꯕ꯫ ꯇꯔꯨꯕꯤ ꯂꯥꯛꯂꯕꯗ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯉꯁꯥꯏ ꯇꯔꯨꯕꯤꯅ ꯄꯨꯔꯛꯈꯤꯕ ꯄꯣꯠꯂꯝꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯀꯕꯣꯛꯂꯩꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫
Khoiruna saba mitam ani amaibi kabuk laina puthoraklare hairaga machelda murum swalaga amata paikhatlaga darubina purakliba manengi samlang matal ama anido yamna haina pochel aduga atopa mitam madong paikhatlaga khudai masjid adu amuk pochanki thabak singdo loirabada mitam anido amuk paikhatlaga laiwa khara solaraduna pu haiduna kamchilli Pumnamak loirabada mitam anido tarubida piduna sese masi maphamsana thamjillu mi khangan uhan bayaba nati nang nasida ngaihak leita laptok saru si mananakta lengdana thamo aduga nangna makhoida saina pininglakpa matamda laiwa amatang soninglabasuna mita masida adum sonba yare ai nakta laktrabasu aina lairol ayamba iraganya pikridana madudagi paragana nasana adum songesu yare tombina una machadi yenglaga nangna lairo lauba ngaihak leita selak libasibu ibema nangi nanemga lembaga dubu yamna phatrabaranya darubina as adugi natida ima asumna taurabadi yumdo aina haibada yarani inim poksu aigi ikhada lairani yumgi thabak amatta sunya taw haibanga maroidana adugini aina hausik lairibase yam nungainani yumgi thabak manna mata yaubiba nati saktu makhaktani tallabasu tanna thonglibasi aduganya ayani pada thamairibasidi ataigi nateda maching masol khara phatti aina lam henba yaruidaba adugini amaibi kabuk laisu dahu hapsilakli taugadabani isa sidi hausikti angam sietana sanaraba matamni kaisu kaiba nate aduganya nanim poktudi mida kharalwiko aduda toina pothadaba yaroi kabuk lai toina selok thopa yananaba panghaida haijil ina kunba makoi amani khutpha oina lairabadi nomgi selwa loidoribani shomdana thengla phau mamaudu halakpa kauba leitabadudha rade sumangi wai taithokna lemba bu kawrakli hai bunga lemba nangbu tarabro hausik pu tarubidu bu lakpa kauba leitrisibu karaida sakkani hayamge lembana mayumdaga chalamni ma aisu khangaudi aingondaga hairamma natida si hairamlaga lemba makuk hotuna muk sankri radhe machilda matomta swalawi satke hairabasu hairambadi phabani kusirasi hekta tawi phana sauninglabasu mangonda wa ngangwasidi hekta ngamdaba karino khangdreda matam kharagi matungni ngasidi imongdo lanjau thokli rade isau kanna langli nangbu masigi laire sudat nabise natradi nangi nupi laitrabro asuk kuina nangna pakhang oiraklibasidi lairabi lamja sarasi ngairibo oira ngarang ta natro mapa sikhibado aduga nangna ngasi hekta puraga lakli sibu tahoiriba thabak laibanida mapa gi deva karma ma isau sauna nanduna lairibani afaba thabak nate hausima nupi sima yumda thintok lucho inauba nangna imabu wangangan ganuko inaubana adugini aina mabu yum sida puraklibasi kana sulaitaba yum aduda mathanda karamna thamgadoribana sagaina tai hanni yengbada magi kana sulaiti aduna ai wakhal munna khantharaga thabaksi pangthuklibani radena ho lamja sara singbise yum sida yokadoribani ha aikhoina yokadoribane ba inaubana wahidu kanman khrima phanasu ahal oirabani wa ngangbada khitang lemhanningi aduga mahakse nacha aina pami haidana puraklabani imagi mamauni akhuba mit yengbigana nganbidi taunariba mataududa mapukning nungsiri ikaibana suwa machet ama fawba ngangba ngamda nonthaduna adumak lepli inauba sumamagi wa makhata na taba tauda nganbibo pushanduna sanki mataududa radhe mathabak ye hauri shomdana tarubi asa kairi mahaknadi inaubase nupi thiba khangaroi mayum pandauba natte aduna hayeng lanthum pumbase makoi khutta sumtarani khanduna irai lai thuklurabani adu ngasi taurakliba thaudau sida ningba kairido adubu nganbi yum sida kayam kuina laiba ngamgadagi yenge khanduna mapukta singkri laitin gi tauda yadaba khara aduk tauraga nganbi inaubada luhongkri
Nganbina makoide lairakpa tha amai henjilaklam Nong manumidangi matam mama sakumda matumda tasinduna sak thongli Matang aduda makoi ka adomdagi fi thukpagi padrang kanbagi makol tarakli Makoi kasi saksanga thangnana laibani Inauba halaklaba zatla wakhalda khanjai Adubu mahakna ngasai shukiba pirol sing adudi inaubagi amatta yaudi Nong mata mapuroibagi pirolga mahaki pirolga punna sujadi Magi panik figa ipun sinabado nungaiti haidana tongan adom sujabani Aduna fi singdo inaubana di kari sutuk baroy Tariba makoladu ngayhak liapluraba matung sa manana amuksu hekta taurakli Kana lairiba no kanna makoy ka tamna sanglakpani Adabu kana asu laibagi mami udi Inauba halakpagi mami sulaiti Karino adudi hausik takriba makoladu karaidagin Manaw tarubi hoidagi oiriba jala kandana Mamaydo satlay thorakpani Miya mamagi mamay kitna Tubat chamlaga setkibago Nungsit ki saumdo masada yairai Nganbi pakat na konjel di kandabi Ima haidana kangpre kangna kongpam amani maninghalli Ngasay digi tauribado tarubi lumduna yenglibani Mahaki taurang pumamay pakle kanglabada nukmi thoraklaga Hanagi matawgum nganbi na haplam leba ensang saruk singaduda Magi nattana Atopa ensang tingkot mariyaduda Tumdo khajik thatay Hausik susak tarubi mahagna adum thongli Adubu ngasidi mapam setlubada Tengdo kraduna nganbi na thonglambani Yanada makut saboy sadaboy tauna Matamsu adumak hawkiba kanghawdi Ngasidi inaubado lembaga punna lang paisatmi na nabathoglakli Tarubi di mapuroy basat kigadawre kanbada Nungaiba na matol thoglamni Kadagi lona ahing thoraklaga Yamna wana thabak taurambado Ngasidagi di wai sanglani kanbada Harawba na loirami Adubu nganbidi mapuroy na satkidawre kanbada Mapukning sirami Inauba lairi kay kara mafay Inaubi hit laytabada Radhigi miyot minaysi angakpani Masi kanbada mahakizaba pausay Ningti na layramo khayramduna Inaubu hoy susatkirami Nungtilgi talak aduda tarubi Radhigi kada Mi kirup yenglaga sanglare hairaga Machilda sinpa purakpa laywado solaga Famungduda sat nantay Manim na kangna riba mona dusu Manam susut namtoklare hairaga Fu kamtokli Radhena Karino ni mawi bihama Nang natahuri dubo Manim sanglak lambaduda tarubi sway lawi Manim na kangkraba jala kanbada humang kanglakli Adubu yam haising na pakumpirakli Imagi mungkum siya Sudok sira muatbra manamga namtibra ni yang lambani Radina nasi sabi do na niya Ngarang ta suhan kiba da ngay bani Ngarang piyama maputok to na suhan krido Nang luuhawdra bara ni mawibi ma Tarubina Ngarang do ay kangawdra ima Adugi ngasi sudo keda na yang lambani Ichi na sugre hairabani na niya Ko na suragi adudi ima Si hairam laga maniyam da lifet yang lamno na tokri Radi su achan bi mamauno pinabu taurabadi Loy na magyajari haidoni Numidangi matamni Darubi masingan bida sak thongu horen tibadadi ay tigi hairam laga Magi kada sangdo na fayup singkatto na tongki Nganbi manim gi manakta lakto na Kariyan sang thongu haibano imay na hangli Radhena Hay, sak insang thong babu Ay ngonda sumhangli sibo karigina Ha, sakumda aray ba makok thongjen ba yadabro nang bo Masiday sidatte sannadanaga Ima kay hinjang thongu ki kaidana Tawja sarito Kaida nung sini na taurino Laire sudan na bisidi Nyeningene na sakto Nang thokpa tauruso Anbi magi wahayda kari asoy ba yaurabano Manemgi asuk tiba konda sibo haidana di kanjay Adubu kay subudi haibang amda Tumin na ningba kay na thokirami Sakumda sanglakto na Aray ba mayeng laga Matu maman ison sakto thonglami
Sakto sum thong na mamai do maning thong adom na hai fit lai do na yeng ban ising mai sing khujam haidok haisin tawna na bani haidana thong do karap nga selaga thamli baduda kucha mari khak thong do pai do na lairi badu ubada masa do swai lawi famlam badagi mafam marang khang da fuk hogalakpada ising khara hap do na thamlamba patra do makhong na net khiduna ising do laimai da jwa haidoki Machi leng da thong do pai do na lairamba kucha do su tapna satoki nganbi ki bana sor do saning samang samnadri adobu ki rabasu ki na maya kari ba thong do lonsen ge na sangsin ge hek taubaga akiba sakphama maya kari ba thong du gi maya da khangsong song silakpa do ubada ima haidana kanna khanglau lau do na thong do makhol thokna loncheli Magne lau kiba makol ga loina na thong thenjin bagi makol do homan kiba na radhe amadi tarubi saksam tamna sensilagli sanglak paga sakhumda nga sai soi do ne ising haido kiba do hana urai madu ubada radhe nungsida ba mi na tawrak po oibana shawbana luton yaukri nganbi na laimai da tu do na masado thak nik na lairi badu kaidawrege adu ada hanglaga themjin bi bagi mahut lawai luton da hek ta lak tharakli Hai, sakumse lokdak saba makai ising haidok libasina karigino. Sakto thongning drabadi thongning de haiba kaidoya. Nang na thabak taw thorak pasi mit asok yamna nari basibu karigino ne bema. Darobina. Kaino isya laima isida tawram lisibo. Angaubi onthok na mankre. Sak ama thongo hairubagi asuk drama taw basidi ai imana pongai thengna jaraktri. Nganbina. Inaw maning thong sida kanano malairi. Aino uhawrabani maning sida wa haibaga loisilhan khibaga natti radi fatchang silaktuna nganbi bu masa saga laktuna singkhallaga mamma idu da khupangna tharare hairaga maning sida noi namana pa sibudu ubro ha noi namana pa do lairabro maning sida kari nung silina taurino yum senang na matak makha olage haibran he laira sudat dabi yining dine na sakto kapchin na banaga kanaroi saire siksiam thuna loisalo Natradi nang natay kay hatsaroy. Nganbi mapido tay thok to na kanam tada hanggat na kumbasyungamda. Ising haidok libasing do way tay thok na bataw sing. Mapukning susati na nung sire nga sige mataw sira. Ado mahak wadi ngang bangamsadi. Maram di mana wang ngang ni kay pusay ba hanggat pirakadori bani. Madugisyo matakta magi watabi na ba yung sira kana sulayti. Nganbi na wai tairi bado fairap na yenglare hairaga tarobina wai dubu kabak tairam laga changbikro sak to din na nai na thija horage nganbi tapna yarani da ina isi edom thiragi tarobina mina amuk haibada gyan tanasi na saidi sakti aina thige haijaram libaduni yam hai singjan biraklano manim radhe da di lairadana manaw nu pi sida phawba wa ngang bangam jaba na tinganbi Mahak na yum sida lairibasi khohairigi tonba mahing amadani. Yum sida thogli uriba thengnariba pumba mahak khaktara natragana wakhal nungai tawa henman mana jat urib jatla khanjai. Asumna akiya khangkaya thengna na adum matam khara haukri. Langphai satkiba inauba amadi lembasu nongmanini oina mayumda halaklami. Radhegi puksel angakpani. Mahak na pamdaba yaning daba nupi lawi haidana langphaidagi halakliba macha ni butcha mana na taram tawbogi mahud macha atomba lemba bukhak mai nungning thina okpiraga inauba michi na phau yenglamdana changkhirami tauriba mataudu de inauba khitangdi nungai jadi adubu mama na pendana tawsarini khara lairaga phakhini dana khandoksai langphai halakpaga lembanga sidi isau langakni Magi nupi bu lak tena kaurei. Darubi prap changlak tuna. Kainu nupa segai kai kauri duboa kana sirage. Lembana. Kainu kana sirage di ha. Usitriba ka yuro nangi duboa. Nang nahan kayum sida kaidaw lege ha. Ha, amuk tang kumune. Kaidaw lege ba. Darubina. Kaidaw lege bo kainu nupa. Yum sige makup mata thaba ingkhang tauri bani. Lem na laithokpa nate nya. Lembana. Yumgi thabak tauri ba. Adu sunangna nagun khangi tarubigo nagun khangi yemu yumgi ka sini isai imot ladana laimai masi se kokphai ka sida sunati aina na han chalam daida thamlamba phurichi phawba haujik phawma chi lenglam deine
masi nang yum sigi kumnom tawbugi haibidro ha yamna thuna ka si wai te thuklaga phirol sing se chu natradi nang ai khutta soiduna sirani lemba si hairam laga chatkri tarubi magi nupagi nahan khaiga manadaba matawa sida ngaksani summi nan makhai de lang phai de lairubana tarubi mahakna handok le leiwa hanjil leiwa sak en sang na singmoda phawbu tawbadu lepkibana lembagi mafamda mayai sam tharaktuna hanagi phibamda tage tawraklibani tarubi su soinaba tare horendagi amuk haudaba yararoi khankri numittuma lemba nupa mana isau khara tawramlaga mathangi numittadi hanagi phibamda pop takhirami yasanglakpagi matamni nganbi numidang wairamgi maira langluraba matung hawgalaktuna imung sangedana mamaidu hek laisilakpaga mamli ba marak aduda yena khadomdigi kanagumba mana siap tharaga yenglamlaga fat laisin khibado mahangna uhawri kanano khanna yengedana makhongda khongkap amani thangba hek aurakpaga angang masana khongji siraga sinbagom jring lauba makholama tarakpaduda prap chensin jaduna yengi adubu kanashi uramdi mataududa nganbi kiraduna imungda tapna gam sangkhirami thaba ingkhang pumba loiraga makhoigi kada sanglakpada inauba hiptuna leirami nganbi sanglakpa ubaduda inauba tapna phagi tauba khonphamda sak thonggiroidro nangna kada sanglakisibo imana khangadi nangna samphoibiba tarene nganbina kaisu hairak tawdi mandreda atai thabak loina loisilami sakti inauna thongge haidana thonghorabani inaubana tarubigi atai thabakti manamata tawdrasu sakti mana thonghouda yadedana haibagi hainabido tawribro hojik phau nganbi tapna tawri adu ai wamata haisagi tachau hoigi yumse thaina ngaida karisu tawraktabra tamna khotnabagumba amta thengnaraktribro inauba noktuna kaidai tamnabonoda nupi aikhoi magi isau mata sirane but pet ka kidana loi selamgani nganbina phagi nate aina hairisi yumse handak maraksi kainom itau ja su thengnai ayam kire tachau satkhraga ithanta lehoni khanbadane hausiktigi wari ai inaubana nangna pangkhanda khanbagi oiramnisi yumse kaisu tawdabani aikhoina piklingaidigi lairaklibase adugumba amatta thengnakiba leiti imana tathi tawbusida wakhal nungaitabadagi puklappu oiramgani wakhal khara nungainaba hotnau nganbi nangi khanbadane aisu nungaiti lam chathokom khangdi mapuroiba wakhal nungaitre khanglabada nganbi wadu thaidoktuna noksin aduna langphai satlobada nungaibra adu ada hangduna amaromda puduna waridu sanakri mathangi numitni tarubido ngaside nonganba ngaiba ngamde mapamda selakli shomdasu amaibi kabok laina selok thokpa yanabani haidana tombinauda jat haijinduna pakhathalli kabok laina yengoi ibema mina phatloige haidana phatrabadi upai leitido isa na soida ngamdana ba seksinjaba nattana yumthangnariba imungsinane nakhoida thadok thasin chanare laihan tawraga amuk hek phai khara leiraga amuk hek pot tharak adum tawraga leire masigi laithau tawbadada nama aidi waredo aduna ne nakhoi yumsida leiriba mi singi jantra angum sinaba tawsi adu oirabadi bak hek henjanma ngamlaroi aisu toina laknadredana nakhoida tawbadabu jantrado sembada sildi khara aduk sawi noina talagadi kaibudi kaide tombi nauna khangde yumlon kairon naribdo mangai nongmada kaunnaruba leiti makhoigi sangningnaba aikhoina tawkhiba su leiti aduga makhoina asuk yamni yengseliba sibu karigino khangdemni imana haibagumne jantra adumadi imana sabidaba yadeko selgi karisu khanbirunu tangera hongera semadawni isa soidraga loire selna kaidawruni kabok lai tombinawgi wadu tabada mapukta nokfiat tawsei handaki matang asida mafam ama khangani khanduna matangduda tarubisu hathu sanglaklaga git pham tharakli tombinauna
Karinoni ima ibi manangbo short break lauda khai lakle hairaga git ekta phamtharai sibo namhaidu ipom pom thokhai kari amuk taurage tarobi mama na hairibadu khomda khai amaibi kabuk laida onsenduna ima amaibia lamda sathuk labasu laiwa mayak samloidaba akanba amata pidaba yadre kabuk laina kaida horage ni hisabwa hayo imada mayek sengna Tarubina lembagi maong matau pumba amata sithadana tammi waridu tarabada tombinauna ado haujikti hanagum nangi nakhutta taraba natro yare kaidorage langphai setlurasu halakpaga hanagi thabak to cha manana sumtau kaisu kaiba natti nong manini laiwa kok lobagi khonthi aduk sabu kaidoi hage kabuk laisu tombinaugi wa aduda mateng pang silakli Yengoy bihama, laywa yamna tohina akan bataba sisu apabanati. Laywagi mayaydo kalmalaglabadi mido ngauna pay na satpayaw ripo niya. Laybag tirabadi taway paw bataba yaw na ribani. Ado na hanagido adong taw maduna pani. Imami hatpagi dahiga pubang amloy. May sumna na ba akiya kang pinaba laywa adok tawraso. Tarubisu wakal kantarakpada masina parani kallaraduna karisu hairutri. Nong maninigi matama masu haukri. Inauba amadi lemba langpayamuk sat kadabagi thorakli. Hanagong nganbida intina layramo hairamduna inauba hoy thokri. Matam na sumhaw kibagong ahingi matam yaurakli. Tarubi fuk haugalagtuna upu manungda seksin na hab kiba mitam anidol law thorai. Naan kay kabok lay na pirak kiba nomitudagi augsik paw karisu tawduna adum hapchin duna tam kibani. Ado bunga sidi kabok lay na hay kibawa ado sumbra lanbra kanging laktuna sanging tawragi kalling. Mapuro ibagi mitamado madi nakalda tamkri. Langpay sat kibani na nungaiti masima na yumda lingduna layrab matamda tawragi kanduna. Manim radhagi mitamado fatpay katli. Aduga amaibi kabok lay na sin machet ta laywa iraga pirak kiba mayamdo faktok to na yenglare hairaga madudagi layro lama paraga solare hairaga mitamdo da fu ahumla kamseli madugi matung mitam madugi makhaurido makut na mecheli mahanga somda sumni hek taubaga radhido sor phullaraduna lo khurakli Radhigi kaga thangna laiba oibana irai laina adumak tari. Tarubi sumdi sumali haibagi matawgum mangakado nomli. Amuk taga yengi kandona yeto mama fatpay katlaga mitamdugi matabag mabukta chaksak tilli. Shomda radhido sainaf hanglado na nahiragli. Tarubi sulekte adumak maghata na mafam hong duna tilli. Radhe sainado kangwang silakraduna tarubi bo sontangna na kaurakli. Ima uibi ama tarubi hai tarubi nang butabro sida amuk talaw ni tarubi tarubi kumde he kumlubada paukol hairaklani ahing adumattu maroi khallaraduna tauram libado liaptuna polam singdo mafam sana tamkre hairaga famung kakatuna tungkri manim na kauriba kadusu tana kumludri Radisu tinba lengba taurambado fakibaduda akhata na kaurakidri maksu sumpothakri Radi satpayaba satluraga hausiktada polang khoktuda ngasai phahoba fido yalambaduda tinglawi aduda sunattana shumang thelongdusu isa rambado ubadadi sauningman khraduna karino karano khandada khai wangangba tauda nganbi kada prap sangai Nganbi hiptuna laibadu ubada amuk prap thu hairaga ising khara yauduna lairamba bartindo puraklaga hiptuna lairiba nganbi da jwa launa hekta haijin mani nganbi afing afai oina fuk hawgalai ising khangai haije lakpugi sor pungat pado fathana ba honase radhe leplambadu ubada nasu masado pakat peheli radhena numise kada yaure haiba mihem saipti khangvidra boireka Tumna ba nabada hausik paubabu yasang lakpagi taba ingkang amat daloy sanda ngasay polang kukla pauramba pisi pauba lauksin kang dakay nang nasida tumno na laytoli manina ha tabag singsin noy nama asibado na laklaga tawrani na hari bro nganbi kisana isa sinungay mandabaga kuk sisik pagi hawat pangamdabaga ay
Wayse haiba loisindi Radhena. Nangi kok sikpaga nasa nungaitabaga siga kari mari leinaga. Nasinnabaga kanaroi. Yamna tuna haugatlaga na tabak singsi lusilujo. Imawa tomi na sakto tongli kang labadi tabak singsi nang nasana kang na loisanba kayawi. Imawa atombi siga laukta na riba haiba duro nang gisibo. Tauniye lamja saramacha na bumabuk kayang panige. Ngan bita ba ngamdrado na tap na ngamboy ngamdaboy haugatlaga. Tokbiro ima ay loisin jaruragi. Radhena. Ngang labanina niya, mi kaubanina sauninga manina. Natin kato kumdana tawra ito. Kupak sinani tajelakani. Swayda kesin noksinarano. Cho. Ngan bitap na toki. Radhe masukpaiduna. Nung si kitarade laima, si haidana lehori. Nga saidigi ngang na sangnaribado tarubi magi kadagi taribani. Kariso hayrak panati sida butana bani mahak na siliba. Ngan bina nga saidigi hugatribado mahak hanglibani. Kari tauragi hangbido na tabaying kang si luisin bibagi mahud tumgi yaw na tumsin na doon na laytok libani. Manim Radhe na mangundadi kaiso haibang ngamgada ba nati kando na. Ngamda tabak bomba loisil ba matong sakto tuwang ba amuk hawi nganbi. Mahang numidang yaurakani aying yaurakani kan ba dati kiramani. Sa ising tuk laba matong magi kada tumbas siyang nakri. Nganbi di matantaga o ibaga yung sige mina tati tawbiwa siga mapukning pungnung danong sisay. Numidang oiraga na suheli at ituzong baga punkiba na. Wakal kan na ado magtumtakri. Nungay na tumsaringay magi payjob ado tap na singtarakli. Nganbi mamito pang da amuk singkatli. Ngay haglayraga amuk hekta singtagi. Nganbi payjob to amuk singkat ke tawi ado bo singkat pa sungya yaramdi. Kari gumba madapan bagong pasin bagong fana singkat na bo hot na rabaso sungya yaramdi. Matawdo da karino kando na mamito fakli pang do na kuyarom da yang lakpani. Matamasirani ukiba akiba sakta maduna angaw ba visual set mamay ayambagi saruk masam asang buduna kumlareya hayraga machil baldo ikang na ngaw do ngakta pang laba mamit aniya doga maya higatuna mangunda yenglaga makut kujin asang baduna payjuk to pajin nuna layram badu ubada nganbi kiba na makol tok na lauba ngamkidra. Payjo param badagi sakpamdo hawalaktuna kangsong silakli. Nganbi laizaba tauna komjanduna makol hauna koiraw laurai. Mahak na lau kibagi makol tabaduda Radhe siyan silakli. Taro bidi nga saitigi tumba nati mana tauhan ba oiba na mikap thoktu na layrami. Manim sang kiba ubaduda mahak suhagat na siyan silakli. Radhe ga tarubi ga hek sanglakpaga mitmang da layramba hausik tamangon da song silaklamba makhaure melamba saktam do swai mangkri. Nganbi kaptuna famungdagi hawalaklaga manemgi manakta sensinduna kisabagi mayay na konsinduna hik na kapsay. Minung si kang dabi Radhe mamauna pakaliba kapliba do kari tauri hangbibagi mahud mamaubu intok laga. Angaw ba mapautok linibi mana? Aying sila ko'y law-law riba siya. Nanggi tasi tanaw haubagi macingado ay ko'y ditumpam sa pamkangdre niya. Aying taibang kangdre niya ha. Layra sudat na binangbo. Nganbi kap to na. Ima, hausik ta kaasida. Mira layra kangda ba malayram liba ni. Ay kauri siya sensendo na melam liba ni ima. Yung si karino malay ba mali. Ima, ay nahay riba si amok tatasabiyo. Ay am nakiye ima. Radhe sang sino na hik sing no nakaplaga masado tagtang ning nawa ngang jaribi nganbigi mamay do on na nagkupa ang nasapukan na tajillari hayraga. Hayang awiya, lamja sara, nang ngawi hayraga lemin ha, yung sinang na matag makaulay na. Yung palak padagi isa ni pokto na imaufang na nalayrak labas si Pauba. Yung sida akiya kaya matateng na kibalay ti. Ang awin ng nga manangarangahan talaglaga. Yung si badarampi na buko na riba si Karigino. Ang awin ng nalak na bada ay hintay bang kangre niya ay koy siya. Sige ka sikro niya. Sum naming honda pulom tangkat daw siya ro. Natraga na niya. Ngaw gisu ang aw balayeng pam ang aw batampam to oy nang awiro ro. Ngamdra ay koy ngamdra. Yung tang na ba kayo ilay ka ay sinataram maga karino ba ay nataw do ise? Tarubi siyo payram na. Isya, sway da buka nagibut no. Isya na uwi da na hayri sibo. Yung sida layra mira kang da ba matokli hayra ba di ay koy su teng na roy dro.
Isi da kari kalak ni nga yaudana isi khakta thingnaribano natragana nabukto phattabagi namitachu lai phattaba uraga tamnaribo oirangani isi na lawai lokthau singung manungdagi laklaganya swaida ngaubiranu noi adadi lai thajanbi semjanbe yam toina tongnaramgani adugi manildo koktaba oiramgani swaida bhut pret ki wa leitini isya si hairamduna bakhatna masa thak thangnik liba machi gi manakta haipet thapau sanglaga themjin biba tauda ngangningba khara nganglamlaga fet tauduna thokri radhe suwado mangai masuk pairamduna thokri makhoi pumba thokrabada nganbi mapukni nungsina laimaida ta sinduna famlaga thamoi sokna kapchahawi angakpani radhe magi puksel yumnak sagai onuna laklibi mama wani asi phauba sak manaba mityeng yengba ngamdri lairaba pu pang sudabi imungi machani haiduna mama nganbi bu hanthana yengbiri angakpani tarubi magi puksel su sagai amatta da yumnak sagai ongduna mau oiminariba machi asibu nongmata masini khanba ngamlamdi nungai yaifa imungi machani haidana mangak haigatli machi abu minaigum sijinai tarubi mahakna nganbida asumna tauribasi nganbina akiya khangkaya sidagi laiba ngamdraduna yomsibu thadokduna chatkiba matai inaubagi dhara amatta leihandaba amadi manem radhebu namagi makhara thamlaga minaigum sisinaduna law inkhol pumba makhoigi makhuta tahaunabani inaubu hoisat kiba tha phadri nganbi sumiro laklabani nganbi harau mankhidana thabak suminaba laikai mida pau sienduna inaubu busu khangal inaubu su haraubana matol longjari lemba su haraubadu yausari mahaksu macha pamlibani adubu laibakta tamlamdaba haigadra kari haigadabanu hausik phau mamitta macha amata uba ngamdi tarubi mama amak oiba ngamdabadi natti mamangda amuk anirak macha oiramlabani adubu mahakna tauriba soliba fatraba laiwa singdona maram oiraga adumakkai kiba ngaktani madu mahakna hausik kari sukhanda yamna nungaina laithokli matam kharagi matongni ngasidi tarubigi mama tombinaudu machagi nakta lakli tombinau lakpu ubada radhe harau harau taram taram tauri tombinau tarubi amadi radhe makhoi ahum punna ikoi koina famduna no kheduna wari tauri nganbi lairi kauthokpigi haibaga khanbi manatti nganbi manaugi mama lakpaduda harau harau sa londuna puthorakli ima sa thaksi tombinau yamna hainadaba mityengda saduda amuk yeng nganbida amuk yeng tauduna selakliba phijol matadunya puthorakliba sahasiga ubada chaga amata thakningrebi ama nasadubu khara nana phirolga to masu mamen khara thokpa amatasu se chaudana phibamduga salolaga puthoraklibani haiduna taurido hangoiba ambu yawini biama nangna set chariba phijola dudinya aikhoigi thabak sunaba leiba mingaina phau sekte tarubina kanana salol au hairage nangonda thakninglabasu aikhoi dum lonjeragi shwaida thabak phabiranu sangbikro samot hamot naradana nganbi harau harau salon jarambadu arimada taraduna tuminni ikaibana mamairong ngangsang sin changkhirami radhe nganbi gi hausiki matau siri kaisu kaidabradana khanjaragli salolaga puthorakpadu ubada wa khangi haidana khalambani adubu tombinauna tathi tathi saikibadu makhitangdi nungaisadi mahangna pangsai masairabasu mina saibadudi nungaiti adubu sel paibi achanbi mamaugi mamani khanduna tomina sumlaikri tombinau ahing lekani haiduna thong thaknaba polam sairam laiba radhe koisen sienduna hotnari mathelu koi mayamadu nganbina ngamda ngamda loina hotnasai kanamtana mateng siki pangbi benati makhoi makhoi gi kada no kheduna wari sanaraga sak ngai sa ising saba pumnamak loirabada makhut chup chup lupthoktuna tomba sangnakri lukhang mayamduna nganbida namsinduna thanamli ahingi matam yaurakli yonggi mi pumnamak isi sina tumthakri tumdaba haibabu tombinaugi mama masadu khak ngairi tarubina kainu ima ngamloi hairo tombinauna horen nama sina taki ukiba thokladi yumsida amuk hanna sanglakpa ngamloinya ama sisu fat hekta thokla adi kamai taunia tarubina ama sigi thongdo lonchindoini adu natradi kamaina pangthoktoino
imagi thongdudi lonsiluba yaroi. Tombi nauna, as yam tanjaida aidi tawdawriba thabakse. Tarubina, masigi thabaksidanya ahingda itomta pangthokpa yaroi. Mi ani sudradi haibagini. Aini ima thawaina kauraga ahing lehalisi. Aduga imana siphaw kanadradi kaidor nuruduino. Tombi nauna, hoise, ai satlage tawrurage. Nang nanem sabise hawgalakpra yengu. Si hairaga anido huran khongthang thangduna thoglakli. Tarubina manemgi ka mayada leptuna manem hawgalakpra yengli. Tombi nauna nganbigi ka tamna tapna laklari hairaga thongdu mapaldagi tapna singsinduna lonselli. Aduga makhutna pairikliba thang machaduna makhol thoanda tapna laipak adu hotokpa horakli. Mamit manado falap yengba sulepte mi thoraklabadi sinaba tare khanduna. Laipak tu hotokpa loirabada sieda yom silakliba jantra shaun machit aduga saru machit adu thaduna phumjanki. Thongjin makhada mina yengsalloidaba mafamda tawba oibanina yamna wana matam sangna su pangthoklami. Nganbi su ningaidana warubana makolmawa amata tasinda mikap thokta tumjari. Thabak to pangthokpa loirabada humang pakhatna mama masa anidusu makhoigi kada sangduna tongkhirami. Nong manungthil nuwairamgi matamni nganbi masa arumbaduga ngamda yasanglakpagi lamtu sitpa sengwa tawri. Mahangna natrabadi yumsida napi maka ama fauba foibinaba mi laiti. Nganbi asum sumangi waido silambani. Yunggi thongjawodo hangtoktuna thambana yumyai kadusu ingan ngana mapaldagi adom ui. Mahangna wai sitna michina haiphet yumyai duda kanagumba ama lifet chatok sasin tawribado ui. Manem natraga manaw oiramgani khanna thoinadi yengsaludi. Kariguma yengsilubada manem oiramadi mathaw tawdi mi ko yengi haidana amuk ngangbirakadoribani. Madu khangna nganbisu thoina yengsiludi mathawdu adum tawraga lei. Lamchit siengbadu loisilakpada manemga manawgadi konthonglomdagi wari sanaduna sanglakli. Madu ubada mihuldo swailawi. Manemga manawgana hausikta sanglaklavadi ngasaim khayumya isida chatlamlibaduna kana. Michinada uba oijarabasu mayek siengnadi mi sathok sasin tawkhibadu ukhibani maha. Manemda tamsira khalli adu mamangda thajabi khidaba tati saibi khiba kayadu khallobada kanararoi khanduna hairudri. Adu mahak yumsida sangadaba talli. Yumsi karino matawri haibadi mahakna khangli. Mahaki kada sangadaba sukiri. Maramdi kasidasu saudaba karino khangdaba amana mabu akia khang toina pi. Mabu saudaba mana koisen senaraga laibugum phawi. Sidasu nattana magi kagi thongsil mapala sidasu numidang athengba amadi ahingda siaptharaga mi amana hek yenglamba mahang yengthukluba khudingi fat laisin khibugum toina tawi. Maram sina ahingda thong hanglaga tumlambadu hausikti kiraduna adom lonchin jarabani. Akiba mataw kaya thengnarabasu matomta wana khangba nattana upai laisadi. Mabu nungsibiba thajabiba amata nattabanina. Matam kharasu hawkhre nganbi thasu jelakli. Nongma ayuk ama radhe phi sugi haiduna tawbani. Adubu akoibada lairiba patra singadu ising marik amata fawa paklamdabadu ubada khoidaw langkhalakli. Taseng namakidi nganbi na masalum tharakpaga turel setuna ising honbado ngamloi haidana makhoiga yumnak na nalaiba pakhang machamada ikai haijaduna holan khibani. Nganbi gi mingam jadaba matawdu ubada pakhang machadu sunungaitraduna haraw hondirambani. Mathangsu adum haira u itaima haiduna su hairammi. Adubu tarubi na talak yengduna manem na horen nganbi bu sainaba haidana ising singda loy na haido kirami. Tarubi gi mathaw haibabu yunggi mi laitaba talak yengduna mahay tawsilawba megi fatanaba tahawba asitani. Talak sabi haido mahak asi sapsana oirabani. Radhe nganbi bu khangkaw kaurakli. Angakpani radhe mahaksu tik lauriba mamaw atonbibu kaubogi mahud soro singduna satcharibi nganbibu oina kaurakli. Nganbi taraduna ngamboy ngamdaboy thorakli. Nganbi thoglakpo ubadagi hauri. Hai, ising bartil sing sibu ising marik amata paktana thamba sibu hongna brao.
피시 맞다 너희 토끼 따오보니 이싱 마릭 아맞다 여람들이세 낭부 가이다 올라이게 하 야함나 토네 또레얼기 이싱 라칼루죠 리압다나 라이라나 프랍프랍 찰루네 nganbi mapukingda karino nga saida soklaga thamlamlibani ising mayamdubu karaida satkrabano kuibasu natrida khanjai adubu machildi thokidri nganbi kizana tapna ima ai isasiga turel kumbado kaya nungaigadaba mandi boinauda ngehak honbiyo hayuge ngasai sumana honbirambani wadu tabadani henkre radi sauningbana kariya aikoy imonggi sisinannaba isingbu mingonda walaliba aduga nangna maharani saduna lairibanina hai yam thuna patra sipairaga ising hologadabani phibam siga nungai titi kaino ha aikoy su isa poglai mi loina masa pungnariba ngaktani thainigi alamaldina se macha tara mathoi pongnaribanina makhoi kaisu taukhida yonggi kupnom su sui Karay ko'y siyan na macha siyuglai makoy kaisu tawkhide hawsikki maunaw singsinakam daw wano khangde kigiba sima ahaw na saning liba shuna suning liba matan na marola matal liba makina siyamsaning liba yahaw ga sina tiyang liba pung taret ni pan tadri paw hagat diba nati kalengi pung taret ni pan ga sidi numit na karong sak yung labani hawsikki matamgi mahusing sidi mitse okak narabani Kesa ningbaga wawsa ningbaga na hele haibadoni noigi kesa nabi tawsa nabi daw aingonda di yaroy isingsi yamna thuna sojo chalo laina tambani soiga nuwada na tamlabadi pukta thangna thilla phauba soibi banate laibang cho nganbi maniam na karai digino khangdana puraklaga nganglagliba mayamdu tabada sut kapsai adubu kaisudi haidana masadu soro hek singwa makai upai leita ising sokpa chatki Numidang ahingi matamni ising kaurang mananganbi mikap thorakli nan khaidi ising khuzaya mata oirabasu pusinduna thamjabani adubu ngasidi pusilamdri sakhumda sangnuna thaktrabadi yararoi khanduna famungdagi tapna kumtharakduna magi kagi thongdu hek hangtorakpaga mamangda mahangna ukiba mangonda hek toina akiba piriba sakphamadu mangak mana prek laithek laga chap yungna leptun lairambadu ubada pakanna thongdu khanglalon senduna bona sena thajelam laga famung tamna laktuna famung mathakta ta senduna fammi mapalomdagi thongdu safu kanna suthilakli thongdu fakai gi tawba makhai khongpakna kausilakpagum taw nganbi masa suanbaga kibagana makol mawa fawa ifa fajinkri mapaldagi tawrakliba saptra mayamaduda makuk puba ngamdraduna gyan mangkhirami matamna sum hawkhibana nganbi macha nupi nungsiba ama fangjari inawbasu macha fangjabagi yumda matam kharadi halaktuna lairi angang adu yam nungsi lembasu angang dubu macha da masagum tawzai Radesu masu asi hek urba mitkuptagi nganbibu sauning lambadudi ayama makai phakrabani matam koina mamita masu uzaba phangda lairakpana ngasi masugi masak uzaba phangbasida pukningda harau sarabani adubu mapan thongdadi uthokte angangsi labasu tarubina nungai khiroi khanna launing na toina di lausadi da basu sari inawba macha adubu lakna na Imasi hangtakti mapukning karaon mamali hanaga manadri icha si mana launing dabasu sabado aisu adu khandana namdana adum pisalabani sauning badi saraga oiraw lausinabiga tawripuni nganbi su nokmi tawduna hanaga di manadri aingonda sungang sai tawkidri aigi saksu imana saba yananaba haidananya adum sembirai angangi ningthakasya Sudok ni kangle na sausinaraga aigi pirol amani suyauna adum putoklaga hekta sudoki imasya fatabadi natti pangbagi tawsarini inaubana nangonda su tathi tawoina tawkriba mayamduda nangna hangkatna su khumluba tawda laikhibada nangi akhang kanba kaijadaba na tawdo ishorna su ubirabani haidana su khanba yare nganbi tapna is ote kaisu imada adum na haigano Ngasayang kay makoy na wari saribado angang laukthokpa lakpa radhe na loy na tarami. Mamaungan bigi puksel nga sitak hanglak bugum tawi.
aduk thina otpi naibi khibado sauningba tauda nungsina dum sonbirambasida mahakna taubi khiba mayamdo ningsinglubada mapuk ning nungsiduna fizina mapi taithok tuna magi kada sangkri matam khara haukhre inaubu hoisu langphaida amuk sakri handak satliba sidagi di satlaroi su hairamni hanagum machaga ningthina layu hairamnuna chatki nganbina angang hek una khibadagi yungi thaba ingkhang pumnamak darubida loina tari mahakna loina taubadi natte manem radhesu mateng panglibani nganbina tauringaidadi karimata yaubi khiba natte adubu tarubina taubadadi mateng adumak pangbiri adubu mapuk sialdi hanaga manakhidri nganbibu ningjaba nungsiba helakli tarubiga mamangda aduk sanana loinaramba oibaduda amasu mabuk nadanaba tausaribani adubu radegi honglakliba mawong pumba tarubi madi sitnana urammi mabuk fattabagi hongnabi mahakne hek sak ensangda laiwa tauba thum khara thaksinbadusu mayak samlabara khangde tengbanba udi hainaba lai phana phajaba mi oisanu kariguma posak oisanu tohina sum usselaklabadi phajadaboi khalai magul hantarai masimak tarubigi laiwada su thoklari nganbina macha yaukhibadagi manemna puksel onkhibasida tawfam chafam khanglakraduna amaibi kabuk laitanaba mapamda laklammi tombi nauna is nangi nanemdodi numit lainina isabu sijinnaba yabu sijinnaraga laira sudatnabiduna macha yaukhibadagi maikai thok onthokibagi wanina isahasina masu piba ngamde haiduna tauribanine magido kabuk laina laiwa sumayak samme hairabaninane atopa amamuk tharaga loiredana isasidia adugi bukkaptanaga tawi napidum pamoi tarubina yumduda laiba ngamdanaba aki akhang phanayampi kaisu kanadi yumdo thadoklaga chatkibagi mahut machadum yaukre sada nauda sandokre sidabu ai kamaina laitana laithu haibano ima maibia ai hausikti kaisu pamdri nganbibu manghankhiba pami hanubiduda laiwa tauraga kaidawnia hayeng hangsi sikhidaw laire madi adunanya akanba laiwa ama sisinaraga nong nini sida nganbibu hathokiba pami ima maibi kabuk laina hai aidi hanasu hai kraduni hat patuppa simadi ngammoi laiwa aduk thadok thajin tauraga mibu sumba aina hair khayahanba asitani fataba ngakthok ngaksin taubaga adu nattaba ataidine ai dai laiteko isai bema isam samna hairabada nangido sora thalu haibani nang atopada tawhangedi taholucho ai ngamoi madumadi amaibi kabuk laina ngamoi haibadagi tarubi sauningna mayumda halakli numidangi matamni tarubi na makhoigi sak insang thongmi radhena sawi sapu aduda nganbigi sak thongbiri tongana madu ubada tarubidi hingkaba henkri anubinang numidangdi khangni haidana singkri ahingi matam oirakli tarubi magi upudo phaklare hairaga radhegi khoiruna saduna thamkiba mitamdo lauthorakli madugi matung sejet kharadu amukkoi phaklare hairaga machinda sonduna radhegi mitam maduda kabuk laina lairol sonjinduna phochan khiba samna kharadu phoiba singba haurakli shumni hek taurakpaga radhedo tumlambadagi makokto khangsik siglai samphoina rubagi mahongda samkhong singdo chik laurai makok sikpagi saina khanglingai mamangda taukhibada mabuk maril mathaba khong khoya su sikpanaba taurakli tarubina laiwa sonduna taurakpaduni somda radhena tauribasi saina do khangba ngamda radhena heba haurakli misik mirau kol tadraba ahingi matam oibana radhena nahibagi khonjeldu macha yengbagi ngehak laita mitkap thoglak libangan bina tari manemna asukana nahiri basibu kaidawrabano khanduna hawalaklaga manemgi karomda chatpa hawi adubu thongsin kan thorakpaga khara chatpa hawrakpaga magi tungda kanaguma matuba chamlaga magi kada changkhibagum tawi shwai lawi matawdu nganbi adubu akiba pumba thadoktuna macha tumhauribagi manakta gam laktuna machabu pangkhatli maikhet ama paikhatlaba matung mamit mana sejet uisan maningbi ka tamna grong seli onthokmakni
masamaki imung sida lamhang tumhang umang wamang da laibagum aki akhang phawhalliba maningi ka yaurabada radhedo mamit wisanduna saina aduna phara onduna lairambadu uraga manimu masa nomduna mamit panghannaba lakne nganbina wana khona saduna radhe gyal laklabada hausiktada mahak sunina tajai nganbina radhe gi makok masa marudo tapna paibiduna potha halli ahing aduma mahaksu makhoi gi kada sangba kibana manimgi manakta punna tommi pumnamaki ibimadi maharani sadana aidi mining kumabani do aidana muktana laithokpikre kanagi sak insang dagi horaga aina loina tawduna leire ngamjaba natre saka se thongla nasinaba chonsinaba na kanaro yamna thun hogala nganbi tapna inaw aina kamaina sakhum sangdoino matam kharade inaw na waraba suwana sakhungi thabak tawro atai sina ai tapna loisilaklagi darubi mamit mana sangdoktuna is haibireda ibema karigi kona tawba hausimak sak thungla si haiduna famungda mining kum libi nganbi bo masampai soro singthai nganbi saina aduna tarubi bu kauduna thadok pina ba idana kapchari tarubi na nganbi bo masampai hekta soro singlambadu ubada radhe sensilaktuna khami radhena karino ne nangna tawri ba sibo ibema nasieda adumna tawba hongna bro nasi si masa soli bani na nangbo intina haiba yadra nangbo tarubina is imadi isi sabi sida kupak na set pauba tabi kida bro hausik ta dangang je sari dubo he haugalu saksi thonglula yam thuna radena a sak to ai thong lage tarubi nasi sina kamdau na sakhum sanggadori bano to ai thong lage nang potha jaruro numidangi matam yauraklabada sa ising toknaraduna mi pumnamak tumna hipnakri numidang atheng mamisik miracle tadraba matam masitabu ngai sabi tarubi maning thongdo hangtoktuna mi kirup yengnari hairaga sumang matolduda thoglakli maning thonglomdagi mamang thong hanglurabadi radhina ta khini khanduna maning thongdudagi thoglakpani shumang matolduda phamtharare hairaga siede yomliba mi asibagi uttu makhutna pairikliba thangduna leipaktu tawkhairaga phumjalli mahangna sumna tawringai manem radhe thoglakli mangol de leptuna haifet yenglamlare hairaga hai kanano aduda leiribada huranba laklibra kanano ne he tarubi swai lawi mana tawribado khangkhadra khanbada tarubina aini ima tarubi oirambaduda radhe ngakna hai nangdi ahing sida kaidawriba shumang matoladuda tahoiribro mapana makhola matai huran bra haidana thoglakli sidi nang oira kaidawribano nang baduda tarubina kaino ni ima mapal thoglambani si hairaga manemna wa makha taraktringai grong sensenki mamaugi napsadaba paukhumduda radhe karino haijawi somna numituma khawkri nongma numidang ahingi matamni mi kapna laungnaba makhol tarakli tandajuda pungjan thinbagi makhol suni tarakliba mi asiba polo inabagi thangtoko matamda pungjan thinbagi makhol ni tawribado makhol aduna nakol singyai yairari tumlambadagi makhol duda mika fat thongnarakli makhol du inak nangna tarakpasida nganbi masabu sena konsalli kibana sumasado thak thangnikli shomdana ahagi matam oirakpaga tumba inthi nungaini yadrebi radhedo mikap thoglakli karino kadaiduna tariba makhol sibu onthokna sunakna takhredaiduna anakpada kana leitaba yauraba chanoidana khalli mana thangatuna karomdagi noidana tanaba hotnai adubu makholudi makhoi sumang matol khangin pham leiriba adomdagi oibagum phauri masada fagi masada akiba phaurai asengbadadi khanglagi khanna kiraba sukina thongjau tamna laktuna mamang thongdo haifet maya karaga yengluba matamdadi angakpani shumang aduda mami samiyoi fingau setpi kayana ikoi na fam khangen fam aduda su ku ama angauba fina kuptuna thamni kududa asiba haksang amasu yawbugum tawribado enangaplibana mahak masamaki sakpham amadi machanipa anigi saktamsu pungjan thinuna tilliba fingau setpa singdugi marakta yauduna tengthari madu ubada radhe lawai lutongi samchap yungki kibana masadu gyan ita tadri
Pakatpaga loina thong jaudo makol tokna thingjalli mahangna thong thingjenbagi makolduda shumangda mami samiyoi kaptuna lauduna leiramba mangaksing ado khanglei leithorakli hairaga shaptra amada paisilaktuna thongdubu mawong amada thilakli Radhe kibana khongpham ama ani maning hallaga saksang tamna sengsanduna koijo laikham koithi thiduna thadokli koijo laikhamgi manam phangbada mapalomda tauramba shaptra amadi leiramliba singdu swai mangkri shomnana radhena thong thinjin kibagi makoladuda nganbi su hanugum tauribani magi thong thilakli khanna pakhatna ahingaduda machabu konduna machil melaga kapchari masunga saidigi mapalda pungjan thinbagi makoldu taribanina asuk aki akhang piriba mayam sida thausadana ningaiduna tomliba haibabu tarubi haibi asi khaktani sumna numittu masu haukri nganbi sungarangi thaudok tu tamdi tamningbani adubu mamangi thaudok singdo ningsinglakpada handaksu sak managani khanduna tominna laisinki radesu adumangai haisira khalli adubu mahak angaubi taraga tokadra khanbada tominna laisinkhre mahaksu radesu nganbigi kada sanglaktuna angangi ningtha pirol sudauba laibra sudok bigedana nganbigina tongana thamliba singdo puthokige tawi nganbina ima ayadom surage yaraniye radena ima adom subirage yahamba sunhatabasibu nganbina isa se khara su phagatle ayadom surage da ima nasu siga laibiramu ai nga saide ima lakpa ngaiserambani radena awang thangbagi nane hoida torobot ka thabiga laubirubane nangi samput phutnanaba Pare isuga lehauba haiduni nungsasi yamna haigalakdringai nangsu phido sudok luro sagalakladi warani nasado nganbi sumanemda angangdu sinaramlaga fi suwa thoki angangi ningtha singdo hana suraga kangaura roi khanna madu hana loina fagdoklaga atopa firol amani do amuk suri tanja sida tarubi prap thoglakle hairaga nganbina hausikta phaukiba ningtha singado pulapna shupta tasillare hairaga nakalda thaijenduna thamkhraga magi firol oina phauselai tarubina firol ga sina aikhoigidi nongmata phauge phangjaba natre masidai sida matat mayam sinanya parengling tawribani polangkho kase mathini khangde mayungni khangde si hairamlaga fiet tawduna amuk sankri nganbi kaisu haiba ngamjadi masagi ningtha singdo karaida phausigedana phaufam yengjari matam khara amasu haukri radhisu mangolda masuga sanaduna lai tarubisu nganbisu laiti tarubina mapamda aduga nganbina dukal thokiba tanjani radhina masubu laknaduna lairingai yum manung adomda mi amani ngarang nganglaga ningai sangdanabagi mawung tawrakpani nungthilgi matamasida phauba yum sida tawrakliba matau sida radhe kiri manungda ngarang ngangaramadu tomil laikre hairaga ngai haki matung shaptra amada kolik sai khaiba langkhaibagi makolna pungnin amuk nilakli radhe ta singna mangol sida famduna laigadaba faukiri imungda sangduna yenglugi haiba sukibana sangbangam lamdi yum sida tawrakliba hantak mahakna thengnarakliba mayam sida akhang ai amade tanadaba yararoi khalli khanbadi mamangda su khankrabani adubu pangthok samthok haigadra laini insinmani haigadra adumak hekta kaukthokhi nganbi thongalda sanglakpadu ubada wakhalda khara yangjai ngasaidi taramliba mayamdu su sap lepkri mamauga punna sangminaduna thaba inkhang punna tawminaduna numittu masu khawtak sana aduma khawki mathangi numittu nganbi machabu sumangda puthoktuna iru zabiri radhe sumanakta famduna noktun iru zabal loiraba masubu laknaduna pamli matangduda tarubina mangolda leplau laurakli nungsiribanena angangse amuk pamlani adai firol singduna kanagi mathi mayung loirani yungsa manam namba thi taiba firol singduna amuk aina minai dawna sudawriba ho minai ayama laibani na ne kem wabiruranu mathi mayung do ai loi tawjage lawbiyu
Kananabu pisu pisam taunina lauri banu khangdenya kansu kanaroi dabada yung samanam namnaba ngamjadre ay khoiding ngamjadre Radhina kanadano ne nang nangangli dubuwa imawi bihema angang si pamlaga kaidaure haibano noong makak pirol ama ni suhan kibadugia adum na pauthang nagadaba nateko nganbi kaisu haida maruluk thadunalai Radhesu tarubigi puksel khanglaklabani Hana sukhangi maril talli thabak tauning haiba adubu laiwa taukibana kari suhaiba ngongkhidabani tarubi hantak manem Radhena mangonda nganbigi hakandi he wa hairakpasi saunini mapukningda sumanimu yekpa helakli nganbi si matang mafam khang kisanu aduga manem sabi nangbusu nungaini dana toina khalli nganbi sakum sangle sak ising thongba khotpa man loina honakri Radhesu hausikti mamauna ama taukrabadi mana thabak ama taunaba hotnasei nganbida loini inthokpadu taukidri numidangi matamni nganbi machabu sumlamlaga saksangda sak thongli Radhesu kari no mateng pangsinbiruge khandana thoglakpani magi kadagi hek thoglakpaga nganbigi kada amuba mafat sensin khibadu oi nganbi oisatla handak marak thengnariba mayamsida magi mamitna seran turan uriba zatla khandana nganbi khoi kada sanglakli nganbi gi kada sanglakpadadi angangduna matai di hipan nganbi na mamaido faklang lomda unsenduna hiplamni angangdudi tumlamdri nakalduna makhong makhut kaugduna sanaraga lairamni madu ubada Radhena tumlam lanini waram mani masaga suanbaga sa isingdo ay hekta thongbirurage isu sisu haugatlena taurise hekta posalage natrabadi mama singe hekta tumbasina makeup amuk thoglakani su thoibe la bubok na khok pothokya si hairaga masudo fat pangkhatlaga sakhum tamna lai adubo angakpani nganbi saksang aduda ningthina famduna sak thongduna lairambani madu ubada Radhe mamina uribadu thasaba ngamdraduna thongjilduda leplaga saksangda amuk yeng nganbi hoigi kada amuk mamaidu laiduna yengli saksangda sak thongliba sina nganbi oirabadi kada lehauribaduna kana haidana khalakpada masadu tu sungi asengba amadi khanglage khanduna nganbi hoigi ka tamna khongthang launa thangduna laklaga thongjil mapaduda leplaga septhaduna yengbadadi kaduda kana su lairamdri hausik ngehaki mamangda faklang lumda mamai onsendun hiphoba nganbido lairamdri Radhe angakpagi mathakta angakpa ama haibadu oiri yummasi aki tujungbana yomli taunariba mayam si tarubi nokna yenglibani sa ising tuknaraba matung pothananaba taunari Radhe masu mamau makhoigi kaduda sanghaningdraduna maga punna magi kada tumlasi haibadagi Radhe gi kada ahingduma punna tuminakri nong manung thillama nganbi na magi mafi marol amani faurambado lausinba thoglakpani adubu fi amadi watlamli akoibaduda tabra nungsis silakpadagi ingkholdaga paisin krabra aidana ko yengli adubu fido tabadi udri tanjaduda tarubi imungdagi thorakli nganbina inaw aigi fi amaga ulakbro ngasai polang khoksida faurambani lairamdre nang ngasai ga uramro tarubina is nangi phido mamal kaya yamba kayam phajaba oidana uhauduriba nangi phije phigaidu yengsilubaga sangde aikhoi manaugi mataududa oiraroi khangduna nganbi makha tarudri tarubi sumak suk paisalamduna imung sangki magi ka hek yaurakpaga mak nangehaki mamangda mirak narak yengduna lausin kiba nganbi gi fido upuda kana uhandana seksin na hapsin kirami fi mangkiba numittudagi nganbi masamaru sikpa naba toina taurami adi anabi amagu mamai mamitu isam samlammi masa phatrabanina macha sumabuk thanna pithakpa ngamlamdi madu ubada Radhe mathwai nungaisadi karaida kari hidak afaba lai haidana koisen sendana hotnabada mahaksu wajarabani manemgi mataudu ubada nganbi nungaisadi mapukning nungsijarai nahan mahakna numidanga manganbi gi kada ukhibadudagi nganbi bu magi kada adum tumhallabani
ahing ama nganbi masa sagalakpadagi inap lauthoknabani haidana ising haidoknaba patra ama laurugedana thongdu khangang hangtorakpada mamangda nganbina ukhiba saktam madu thongsil mapalduda mamai puma masamnu khomjinduna tasilaga kunduna lairambadu ubada mihul sengkhatkiduna thongdu gam launa lonchinki mapaldagi thong aduda khotpa nanba horakli koisu laikhamsu loksil hauda masu mamau takiba tare soidana ki khragani khanbada ahing aduma radhe akiba maraktuda tumduna adumak haukri nongmanini gi matama masu haukri manimna sak amuk thong yumgi kupno mamuk tau magi seba amuk tau koisen chen wasi ubada nungai traduna ngamdrabasu ngamdana nganbi haugattuna sak ising hotnari sak thiba loirabada tarubigi sak sarasi edana kauruba matung manim halaklabra aidana yengba chatli tanja silauduna tarubi kiruk yenglaga thoraklari hairaga makhuta pairliba mahido nganbigi ensang saruktuda haijinki nganbibu sak ningthina sajanabani haidana angang lokthokduna puthokpibani radi manim halaktri khanglabada sak chatu auragi edana mak sakhumda sanglakli nganbina sanglakpada tarubidi saba hauduna lairamli maksu famthaduna magi sak saruktu singsanduna saba hawi sumsa selakpada makhanaudu maring satpa horakli lokangkhu khuraktuni isingdo thakkiyadana makhanaudu paisin makhutuna thangning isingdo lamai adubu tarubini isingdo fatsing thoklaga karemnaba minok ama noklaga laimaido zoro haidoi nganbi lengbu otpa ngamda mamit manama mai mamit pumna ngangsilagli hu haplaba ensang adu sarubadagi hudugi mayak na nganbi tinbong oba horakli tinbong orambadagi I yawraktuna laimaida phara onuna sangna khangli mataudu ubada angaubi yamagum tarubi thawai tana noktuna yengli radhina sanglakpada tauramlibadu ubada nganbi gi manakta angangdu namda posyen silagli nganbigi oiramliba mataudu ubada fathaba ngamda tarubigi mamaidu khupang anirak onnana thachelli manimna mangonda furakpaduda nahan makhai sauningbaduga punna asaubu futhoraktuna manibu laktani inthoi akoibaduda koyengi aduga khonchuk lairibadu ta paikhatlaga manimgi manakta sanglakli tarubi angaubaga pangkak oikri radhina nganbigi hakanda mangonda wahai amani duk haikibadu yektuna laibana angang poribi manembu angam arai khangda konchuktuna machin baladu sudatli loire matawadu hingsa yai tambi gongkri radhi machildu ina pungangangi manamda poriba angangdu su hauna kablakli tauramliba matawadu langphaidigi thonglaba machani na uraduna fat senchenduna manau nupini haiba kauduna inauba tarubibu inthokduna mamaiduda sietche thajelli aduga khongpakna khangkau kauthorai angaudi wasungang da lembana amuk singthokiduna mafam marang khangdana puthaba horakli tarubi anaba khangba ngamda mi hali dana koirau lawi thangnabagi yumsingdu kapna launabagi makhol tai haidana changlakpani adubu tauramliba mataudu ubada lawai satkri nganbi laimaida mamai machinlan maya ina pungangang ta aduna lairammi radesu machilladu ikai mafi maro ina pungtai kaptuna lairamli yumthangnabagi ahal nupa mana hailemba adugi matamna tenna tai masi hana mukta amaibagi nakta punaba tausina inauba nganbi bu thangduna amaibagi manaktamna senki thokliba thaudok pumnamak radhina tambadagi lakliba kharadu sukhangli makhoi wari watai tauduna lairingai inauba ningba kaina nganbibu thangduna amaibaduga loina tungin na changlakli mayamdo makhoida ngakna yengi amaibaduna nungaitana ibe ama imause kanbangam hodre yo yauramdre kitang na purak lamlaradia kanbangam wagi upai leram gadabani imause ay koibu thadokuna chatkri inaw bidingan bibo kuwantuna hik kapsari lembana asuk patabi nang diyom sidalay bayaroy mihat bing sabi nang ay gimit mang de kuy nalayakano natrabadi ikut sina nang muhat kibayay chatro chalo si haydo na tarubi gi mamay do da matin chichali laykay miyam su sauning laduna tarubi bu onsin na puba horakli
Laikai mi amanina laurakli. Mihat pido manam tapa makai pure hairagane. Maru koktok no sunu yang taido no kulaikai si masin matong na puraga kongoi nagadabani. Mapunsi supakai sum sangda namsino na ne tamgadabani. Hauksimak tana takadabani. Si hairaga tarubibu maru koktok no sunu yang tairaga laikai mi amang da kongoi narami. Tarubigi mama tombi na usensilatuna. Radhi mama ang na makutlo na duna. Inama, namawasiwa amok da kanbiyo. Isana pang badagi tau kiba pumba amok da ngakbiyo. Nachal na warak watyam tongkida bagi asum togli bani. Nachal buso amok da ngakbiyo. Laikay miya makutagi isa sibudi amok da kanbiyo ni inama. Radhi masubu yang kap na. Kanbiba, ngakbiba. Ay isa na isa pa ngakbibang amjadringay. Atopa amamong ngakbi na bagi tau na laiti. Imaw sibukan ba ding ngamkidraga na tsano pibukan bagi itikso laiti. Ay pawa imaw ngan bida ot pinay biki mamayama doon na ikay mandana imaw da ngakpiwa hay bawahay si pawa hay bang ngamjakide. Imaw ganong sinanawari watay sana ba pawa ngamkida ba ni imaw gimagun na wang man kiba na. Ay pende ye. Radi inaw ba mo onsan doon na. Imagi ibungo ng imabong ngakpiyo. Imaudo ay nasenabang ngamkidre. Maraibag tirabi imaudo miyot minaisikang doon na laibang ngamdramale. Punsigi oy na potaragi hayrene. Inaw ba na? Mapunsigi nung aibag pangsakidrabi. Maraibag tirabi adugi laibag to. Isa sidadi oyaloy. Sit patsama maning pungkidrabi. Miyot minaita na masaruk oy sakrabi. Makakitaway na pensya na ba? Itsasibo di awat palay tanayokani. Mamagi maray bagto. Isa sida di piraroy. Ay isabo awat palay tanayokani. Ima ay nasubo awat palay tanayokani. Mamagi awat palay handa. Ima nasuwa sibo yopio. Lemba na. Tachaw ay nang ngakpiyo hayraga. Itay masi halakadawagi nati. Adubo ay tamoy siyang natatawgi mafamdang ngakpiyoy ka na kaiseri. Isa sigidamak ay ahing nung tilkang dako na doon maningtungan gani. Lemhaw riba punsi matik asi ay isa sigidamak katok doon na. Isa bu siya na bada saruk yasagi tachaw. Sum na matil manaw anido lenggo na doon nagkaminay. Mayam sumataw doon nungay zadi. Amay ba doon na. Isa pare. Hawkrabadi hawkri. Hawkrabada ningdon pumlubagi kanabalayti. Imaugi mataw mangamsay, mapungpa na pang topi na batawrasi. Kuy na tambataw haydi. Adugayom si sufataba na yome. Lining taw sana may sumapal tokli. Maugi mataw mangamsay loy na mamatong. Yom si dalay riba yet lab mayamsay. Koktok samtok laga. Yom lay kok sinabataw si. Natrabadi yung sidalay liba may pungkoding magtatay na rakto na tawai mang bangaw na fay na tsat kiba hayo do oirani. Siyum na nungay ba fangza kidrabi nganbi do wana ado magtaway takri. Nganbi gi mataw mga mloy sila ba matong amay ba do na tawraga yung madugutin yet layet na ramapumba koktok samtok pido na. Lining taw sana mahibo ira taw ni taw do na kausingiraga yumdo tangdu layta na layhen biki. Inaw ba lemba amadi radisu masu matsagi asade hingzaki. Ayeng nung tilkay de inaw ba amadi lemba su nom do na matsasibo awat palayta yok na bako na zaki. Nganbi na tamlamba matsagi kumhayeng do na pentok na hingba tangki. Karam sawi tarubi fattaba wakal na lamsing duna yumnak sagay amat dadam mauway duna layminari ba matsibo masimag ni kan mangamdra duna pum namak magi da oyning lubagi mahay oy na kay sumsangda miyat matam ngay duna lin bataki. Matanga sida wari si mapungpa na loy sinjari wari si tabira ba matung na mayam gimot kamenda fongdok pera mo. Aroy boy na bikas NBS na mayamboy kong no na kurum jari.